Apran si tiket news kelang do anarat phan setame nilhin ben kadom phajariklo kadom nili beta than bang sano erong pe totang te pini akenang sada beta angton pen arjiksina Duarbaguri 26 constituency ke parlo dolamara along Duarbaguri APSLC amai pu Mandor Singh tilapen ari sanghwa tumpen pen pherangke amai kangni bangso pherangke amai kangni nang kokalam theke lapusan hanlo kece ke beaso aphan mate inglong aso kalidat aphan electoral rule ingthan lap nangji puke 6 schedule along aron ape lapen kes sita hayun e pusi ASDC asong along XCE amate CEM barim jotson be kaning jepon labangso putha Duarbaguri APSLC amai phu Mandor Singh tiatuma hin pen lamboy kipipon totangte angton pen Duarbaguri APSLC amai phu Mandor Singh tilapen ari sanghwa tum pen alam the arjuiksina Duarbaguri pen Dorsing tokpi report TK News Kadom niripini dak 26 no Duarbaguri APSLC hin pen nang ditu media panta churolo nang to apona chit nang ateng nang parite ko lasini li jastemet kiyong nang kang tu mai Jokson be pulo alang li ke electoral roll ke che ke bia so tum pan than lam nang ji puke la dak 6 long ke to awe sitame ako kes ta he pusalang likini yelo la ke kes haine aye ne lakene tum APSLC panang arjunang ni lo nang li court phane arjunama Jokson be ke hai pen ke nang li ke isi bank ke nang li bank ke karbia akhaya vi apikang si babanglo niri nang puji bangke kopi ponuma pote nangli tum jong si kar biavi apik do pote nangli tum ke BJP long ke yang don ling nanya kamabe pini regional pote nangli tum ke national party ben chiprekche sitami ke dam tang nangli tum theglong no nangli tum jong si regional hok per regional pote ke dam tang MSC election hor kopi polo nangli tum bitung reng thama pen arjab don haide जे कांग्रेस तुम बैंक आर्जब दोंदे लोतो हाला तुम के बीजेपी पे नेशनल पार्टी याना पोलांग तुम बैंक अंडरस्टैंडिंग दो ताई नुमी में सितमिन नम तो कारबिया खे फन किराय कम काय कारबिया आंगफुन किराय बैंक पोते ना तुम रख थुडुन वेक नहीं कोपी पन तुम थुराय दे ला देख पेन सिक लंग देख लो जे नंग तुम नेंगली सन ISDC लिदार के कारबिया पो फन ने कारजाब कली नेंगली मेक हेंग पोक फन सिन कारजाब पेन इलेक्टोरल रोड लोंग के चे के बिया सो तुम फन थान मेन थान nang yi puke tok ave pu nang ni 60 dur lam chini ne der polo 60 dur kheta puri der polo pen hudang ni linang theklong lo ke nang ni 60 dur kheta pen nang ni lami than kali pine tok woi police cap buhi long tok woi potin nang ni hudak pur bom si nang ni ninje pon bo la so electoral road aya ke thaima hai he ma ke ha 24% chini lo kar beng long arat ke thekre to na chini ru kopi pose ente la than the de pulage councilor tor phane nang ni puno ni to APSLC phane puje kanglo councilor sorte hala ante nang li hemai phang cholong ne lam ta dolonte hala ta court pen hai yalo hala linke claim hai de kente councilor so eviction hai de ke thik son ta la da councilor ta komano claim nai pute councilor long CMM tum sila sol electoral road abanke in than nai putok nai pono tala tung claim kete ciklon trok pidata claim kete hat 2017 pen ningkan trok data tame non banke papeng kete adai ko mano pute councilor solo nang li people councilor so pan poide pen PGR VR long li tani tung ka prang pen pu bom lo nang li dele kini ye kali lo dake ne tum APSLC do an mate kar biang long arat atum an ke la so alam ke ninje holo nang li le PGR VR long le alam chini chat kali lo chini bang dolo sitame pinani eviction hai der kopi ponali eviction hai der kopi bor nangli council sorban pu hai der kopi potin ni tum bani APSLC panang jong dora cholo la mane nangli banke APSLC tum ban banke nang pa benji nang ni tim kar biang long tum pan sinang di banke abidun ro la so potin nangli banke la hai alam te tame ni tum pan sinang pucho pini anian tanang li BJP tum pan pu hai la pen ke pa chop bayalang ke than komalo pute tim kar biang long tum pacho bae be ma development akam ke claim jab lo kar biang long tame tuar ta ve jab lo dolong ta ve jab lo kaching thura ve sakuria ve bakuri ve non het jong tame hala kar be lang pe hydro project lo bang thong ke ro ser kep phan ningkan proxy ne ningkan ke proxy ne kep hora na kam chongda der muni tum pha interview ke hang e pa the pe na ma pa phel det ko joine interview phel det ko lang thu si interview lo ki pidam pale le aporate men pale le ento da sitame akoi ipi bange interview nang pidunde der posti than lapu ngela bang ko malo ante adai kente nani tum puduno ma deuda ka sitong no ma sitong no de eli karbe tum ban kela son boreng nang kang than bom
la pengili tuma pan karbi tum ban ke nang ke bhag bo nang le tuma hok pet ka bang regional party pote nang le tuma bang ke episode long si nang duru nai banang dodun de tame nang le BJP ban support ora ja kamwe pini jokson be nang le lan ji ke thek ra bang lo pote nang le tum bapan ratu nang pare ra dai BJP FDC tum ke claim chokche lidar tum chokche po jone si nang le tum pandana parem ke ahuri se ke wo phak tamanta unte no to namaste no red punang kanun po la nang dengan ta dolo FDC lo sitame la lidar tum ke yapon chokche po rong aso tum ke ake chokche la sinang ni la sonson alam ke chobbe ke choke alam la pen rar pan ke sor sar cho je pan poten nang ni media long la lam thanang ne lo rong aso nang chinia lo nang ni ke than ka aport ke padam nang ni la sineli jokson be pan ja se met ke pu bang ke lalo nang ni to hala papa usami senior ke bhai kopi pon nang nang ni to congress long chi ordon det ante nang ni to chi ordon det nang ni a hok per hempe ke song pote kopi pon nang to hala to ta ante bang ner ke hai papa people elen for peace agreement po ho nana tum bang net ke bhai lo to nana tum ko piwa ke chodon de lon te lo to ho chodon ne nani gente la sinana tum hok per bang ke yes dit se to a san nang tum phan nang ni phan ni nang dok de lo rong so ta asi hempek BJP to a hempek ke hang la pen yes dit to hempek ke hang ke avelo momo ta long le lo pen kar biang long da la so teng pada kar biara tum kini non la arong ke wangji awareness nang ke piji pota nang le tum karju dunia mata kawe lahai kalili kalang nang pacho be po mo pajot bangeli tum kar bijan mate nang paji tu nang paji thababi ahok pet alam bangke ilu tum claim pamenang dam pamenang BJP tum ke hempek ta hangelo pen FDC tum ta hangelo alidar tum mat bang chok che ke alidar ke chok che ke BJP long ta chok che congress long ta chok che hala FDC ora alidar se non ta Kongres long ta lidar lo Kongres long alidar se akonon BJP long ta lidar lo a choi te chelar wo cho a ning kelar one der pose hemprek kya velo non ta nong te ilitum thelo umor sing to so non hemprek lam ninge don popote pini copy pose umor sing to so parliament long lam the te ninge don delo belek step tum ke bang chipakang don jablo hemprek lam ninge don po 244 e lam ninge don po copy po ninge don delo ante athema ke thek the pan white lok polo language ke thek na lang hodak hang ho ching budun ji system language ke der polo ninge don ya sahos don ni munit ke thek the hindi english le thek the same hala akares le do pote heloi don ta heloi don tu same ninge don po setame akares tawe ako la language ta thek the ama se ninge don ha heder per ahok per hemprek apan po avi videlo kasi ke thek the panon du li tum pai mp pai don ro mangke lage karbiang long arar tum se ako pai se kavelo bai tum karbi atum se hemprek West Karbi Anglong Hamren along WKADNF amahang ke pathek pon Hamren Circle Office along West Karbi Anglong Digital News Forum amahang pathek si Bhaskar Rongpi Mai Phul apen Daniel Ing hi aphan Kongchun bang arpu ke pekpon Nona kaya along lake National International along anta digital akai pinakapot si Ason tinasaya mo along ta net pensi kan claim lapen ke pachok Laso joini si digital media tumta radaphan prabjin pen birta ke palit thek mate hem totlun pensi radaphan birta pilong lo lake digital aja kong pensi kilong lo lasi digital media atum akisung ke boy ke do an karja prapet chiaphan isi ahong jai donang jipura West Karbi Anglong apartment West Karbi Anglong Digital News Forum mate WKADNF amahang pathek ponlo atumi jakong ni phai trok ani Karbi Anglong pen West Karbi Anglong District hini along digital media aja kong kepang tang ponchia phanpura Hamren Circle House along West Karbi Anglong Digital News Forum thihek pen WKADNF amahang pathek ponlo rongbong terang kachepam phu pon bangso WKADNF amahang ke pathek amayalong Daniel Ing hi ahin pensi mai ke phalam te than pachini pon mai phu along KADNF Central Committee amai phu ratis rong phar kachitong dunalong dun mai phu sopen terang dihin chunbang bapuram senar blapen dihin chunbang ejikel timung atum chitong tu bangso ahut chingwai chingsai padopon det pen api chedon sar pen Bhaskar Rongpi aphan mai phu kretson timung aphan dun mai phu Daniel Ing hi aphan kong chunbang rongbong terang aphan dihin chunbang pen danglok sai hem chunbang Chandra Singh Ronghang sai hem chunbang Chandra Milik pen danglok bangner ke batum aphan klem bang arpu pekpondo
Bangso ahut KADNF dun maipu sopen terang kaning Jepon abangke. Bangso WKADNF kiseng pon ke digital media tum akiduk kisung kacerap citu pon jiap hansi. Bangso WKADNF pini seng pon lopusi ning Jepon. Bangso WKADNF un anpen ke Japon pameja hansi. Methangar pu ceklempon popusi WKADNF maipu Bhaskar rong pilapen kongchun bang Daniel inghi pen ning Jepon. News Desk Report TK News. Amren Circuit House long nitum West Karbenglong Digital News Forum nitum dak amang patek ponlo kiji amang patek ponlo long nitum chidam sar pen jong ponlo present ke hai panitin angha bi jong ponlo alangli Bhaskar rong pi ni Bhaskar pi han alangli pan jong ponlo untuk General Secretary Kontin Bang ke alangli Daniel Linghi alangli pansi nitum chidam sar pen pek ponlo lapen nitum laso keseng bang ke nilitum digital manela nilitum digital non ke akai si digital bina apa so digital apa nitum koso si ka prangji ma pen digital ma kisunga ke boy koso si tu ki pejok thegi ma nitum laso ken kam jori pasi nitum ka do ka ve chingwai sar pasi nilitum laso forum ke dam tang September 5 ani sini nitum 2023 ani ka situm pathek amang pathek pollo lasi ini pen ke halata me nitum non cikujani si dolo nikan si chokpo nasi lo so pora hosi ni tu mangke aku non dak West Karbenglong farmers tame nili tum West Karbenglong digital news forums tame amang pare konchulo tuni chorola Fransi central team tum dak hamren Circuit House long alang litum ini digital forum West Karbenglong district committee pen pini pen nitum district long kiseng pon along pen mission pen nitum pachun pon lo pen pinangan nitum da members tum ta pinangan chitong dundo la se e pran jobang jelong bang ni nitum la digital forum polong pen ke pinangan kachesong pani la pen ilitum news reporter tum polote ilitum pen kisung ta ko hai hui kisung nong stamil tum ke chara pachit tolong bang pinang so la se nilitum West Karbenglong district committee hin den tame itum bang la lai hui long bang nitum kacerai kom dunia pan bang sini tum hin penta pini bang so long nitum da deng pona kok lo pen pini pen nitum ni li hin pen masih presiden hin pen masih lo so pini franke thenglo thampum Sama. bakal West Karbenglong district headquarter laki hamren lo. Aprangsi nilitum media kami klaim mabangke sungpik ladapen foto gari long pathai du nanji lo dunsi hadak puthotar ni peklang thuji lake print media ke claim hodlo sitame kai na ke chi kerala bom pena joksi nona bangke logo ot pondo na portal news electronic media ko sipolo nona suda kachelar digital india po kachelar long si nona bangke hover tin ben sitame kam ke claim ka chipiduk nai polotang te logo ke odong atum halo electronic media tum hano lasila so electronic media tum lake pinapani phan chong yok lo non ka chi tong don non live pidat tum dadu lapen aju mat lang phit la son dadu lapen la so long si law and order ahin pen punon administrative ahin pen punon lapen hawar arat hamphang asong tum sitami news reporter tum si aning chi thek long latum a hok akam lam si peklang pula so aning ka chi the pen si piniar ni bangke aprang da momlo sitame isi kopi posi seinang kok la so putha ka bangke piniar ni sitame ilitum media kam klem lo pustame sarkar pe na bang nang kilang kapang kre do portal news atu maphan ka kilang krang do la sila so aputhak je ansu se kapang tang ponji kachingri ponji aphan se pini central committee la Karbenglong digital news forum atum alang tum chipiduk si ladak West Karbenglong district headquarter long banglo la pen pini mesen ing sam jin pen rat ka chito pen si ing chingwai ponlo la pen non pini la ke ad hoc committee si sengchot la si non kebang jilang September chik lo bang si full fledged ladak arpu ke do an abang ke pek pon thai po la si la so ki seng pen na bang ke West Karbenglong district press club tum hanta kasik sak akanik na kawi lapen hamren press club apanta nilitum kapasik sagi thangna tawi
सितमे इसी लोगो के और पेन अंसो से सरकार तुम सितमे आरडी के पीजी लामलुन के फोचे तोंग लोग हो सितमे वेस्ट कार्बी आंगलोंग मीडिया तुम चितु चोट पुकाली सेंट्रल मते कार्बी आंगलोंग वेस्ट कार्बी आंगलोंग दिमा हासाव ला लोंगरी के थोम अरा तुम सितमे ला सो लोगो के और तुम इसी वेट एक लाई वेट ला चिंगरी पेन कच्ची सोंग राप जी अफांसी ला सो सेंगलो la so long kapang tang ponji la pen rat ka chitu ji ke la ke kinang sot pusi nil tuma hin pen mathasi pini bang chikroi do no la pen seng pon long lo la pen non kicheng si la so west kar biang long digital news forum pen sai ke deng ponji la ke anti drugs mate raki kichu non ki thul me uwe tum me la thepai athemang de thepai amang long karja pason si non nil tum thai long la si la so putha ka bang ke nilitum kacing ki kacing wai pontang ateng si law and order pen patilpi nilitum pen patilpi pon si law and order tum pen cherap head pen red zone along kodak dak si atok anu long kodak dak si raki ke cho kacing room pet ma hala so di mang si awareness mate cherop tok aseki pipon po la so cherop tok aseki ki pipon ke jasmet drugs ke cho tum apia potum kan matha kisung hala tuma pan rehabilitation po along ke van pen pe me un सरकार पेन ला तुम फान लाना उन ला पेन मिथेक पोला सो के थान की मुम पंची ला पेन कपाचिरी मेगजा फांसी निलतुम थान पंची ला पेन सो तासी दोपिक नॉन इलितुम डिजिटल इंडिया पोला सो कपांगदा कलोंग इलितुम कपा फीदुन दोपिक lang hala so kapa philong aprang ke kap ka chior thagia fansi nilitum ahin pen japon po la pen central atuma phanta abodi tum phanta nilitum ning chi the pensi pini la so mai seng pen Itum anso se aprang ke Japon dambom jia pansi nitum ninga ropensi ini dengdolo kardom. Jakongpo ni pai troxiar ni kang samapor NPC abare mai phu ahemalong NPC pen pherangke amai kangni. Pherangke amai kangni nangko kalam thea bangke lapuson henlo. Kedam tang pinang an arni pen thekpon longlo nilip angkanga birta kaprek media chataya long birta pachethang ponlo. Bonta NPC apitung atum pen ke kachini dun desi ke ong athema kaprek press club apherang ke atum nilip bangsi kalili kalang langa birta pachitak pon longlo lasinon ke wang jilang arni abangke NPC pen concert ave pin ke badu apherang ke ta birta pachitak long le pusi pherang ke amaya long phan pachini pon lancho ta kalisi ke ong dung aham phanga song ta dipu malom kalite along kaprek apherang ke wansi nilip arlo birta pachithanga phong do ulo bonta nilip constituency along NPC doko ka phita NPC media apitunga tuma bangke kemang hudun apong lo lapen jongsi akinang so dokok pulote birta kinang endun tame bonta nilip press club along pen pachini ep chingki chethan eta PC jada birta sita pangdak pon long jipusi NPC pen kaduka ve pherang ke tuma phan chuningi padokon chuke hola pen Philip Kisor report TK News semet kerangke amai ke phana ko man video ko nang ko kalam thi bangke ku nili press club amai phu bandame angton alam thi bangke pasini pontang asila solong nilhin bandame isi kadho ka ve kerangke claim na pera courting injiro tom phan jil pijor porom phana aku ka chungni run thulo son nak thaklo nasi nili tumla dak nili press club along tame diphu along ke do an a house tame lapen paper media lapen electronic media ladak nili balong dopet lo nasi nali tum ladak nili balong correspondent nali tum kadu kawe kibi pona the bangla lo nili balong angton na biota an kiri ponji panse dak bi pon tanglo pose nili tum ko chuni ri bangla han lo dak tibok teren press club punon lapen dipu pen punon setame ladak nili tum nili press club arlo bangke nono so nili press club atum pan thangnat ki pachini kawe pin pen bangke biota nang kiri predaji pansi nilitum jasmet chuning ripon lo athima ladak house team banda me nitum dak nili parlo same correspondent tum do petang lo lasi jongsi nalitum dipu pen wang si mate along ka prek pen wang pen ladak biota nang pangrum tu polotan te dak nilip arlo ke do apherang ke tum bangke kido kipajo ya son si plan det po lasi nalitum han jasmet mate ahok pet si nalitum han wang longli mate wangri po phan kali jong si namanya tumo pen po me kuda me pulo pine kenang so dalam doko lapen ke pachini mate kirip kantung alam the me do pulo tante nilitum nili press club atuma phan lam the ke pachini pen
Aso kana visi nili press club bandame nang litu malong mate birta kenang jian tame ri rapel lona pusi nang tama phan chunu lo si pini kedam tangan mang kedam tang lo sitame non be prang bang je bang ke nili press club phan thangalam thia be pin ber bang ke bang jok apherang ke sitame nili arlo abirta bang ke pangdak de je phan si nili press club akon chun bang hoi bandame kaddo ka be phan chunu ri pon lo nili press club pen nili tum pini pherang ke me kang ya puthak kadok awe labang sabir tanang lang don to ana phanta nili tum nili press club hoi pen tum kadok han card of deposit ing nili tum pini kopia posi nili press club mate npc pen pherang ke me kang ni ma protang te da kar biang long halong pudam nang ke ong dung a media tum phan la pen isia house long ke lang bang a ceo punon la pen md punon chief editor punon la pen kong dung berta ke pangrum asai long kacirap dun atu ke doan ke thi ke ding to phan lapen kar biang long long atok anu kong dung a homosti longan sita si homosti long press club ke seng tang pik lo asla ka do ka veral phani ke pachini ponji ke la phelo ke dam tang penang ana pora hot ni tum thek long lo lapen lang dun long bom lo ladak ni lip press club dokok a phisita ni lip a berta ke ong dung a media tum ka pachit hang nilitum nili press club doko ka visita nilitum bang cicini donde sia ka pre ka media tum bang pen adak nili paberta akimi punon akhenon punon paklang po haphi bang hur chosaya pisi nilitum bang cicini don long asila puson ke theklong penana phong dolo lapen komat sike klema kopi ma pubang nilitum amen specific jongjelo ke klem tang atum cicini po nasike bang jilangar ni la puson bang abetet nang ji pubang si nilitum nili press club pen ka chinuri pon pado kopi pon ma pulotang te jongsi akapre katum pudam nang as example enam nang nilitum nili press club pen cita bok head dak duar baguri do lapen lapu hamnyang langso punon lapen sinun nijan punon lapen kaprek lapen hut pen gaho kaprek organization atum pen media chevan si di pen bang pola dak nili baberta ke pangdak lai hu yong siklem rong pelotang te nilitum nili press club dak secretary president lapen arpu choklim lapen nili press club along ke ong dung a house di pu karbiang long long kopia house kopia channel sigidoma kopia print media kopia paper sigidoma sita dak pen ke klema tum dolo la do ka pisita kaprek to men si dak nak punang chi jok jam protang te isi dak ni le press club phanta kilang korason si nilitum ke mathadam la suppose ke bang jilang ni la puson kapa videt ja phana bang si nilitum jasemet ke chunuri bang ke ajara house atum ta men nang tum CEO tum ta men nang tum long MD ta me kari tang te nang tum long chief editor ta me in case nang tum channel nang tum house jong si ni along avelang putang te news coverage ke phan bang ji protang te ni tum da ni press club phani tum hanang pachini ignon ni tum nang tum hanang ke teng thibji pukali bon seta ni tum concern na peni tum knowledge do nang ji lapen la puson dak taxi akaprek a pherang kia tum pudamona akaprek press club along pendong sila pudak nang chijok jam pulotang te kevang jilangar ni bangke alang di komat ma kevang aputhak nang ni tum press club along ni tum lo pinang kok po lasila bangke na tum han kelang seler la penang tum hotur ka chibunai pukali bon sita kidam tang hot nili pulong aberta nang ni tum penangar julong lo sita hala aberta ke pangdak amen nang iklang duje bangke along ka press club amunit la penanut ka prega munit la pen kong dong atum ni tum long la pusona khotuna du thulang amunit ke dak nili pasor tahai sita press club ka chijuk ke along ka prek la pusona tum dadu ama sehal tum cemat halo ni tani li bamurit pada kan news pita mema puta cemat hatai sita nang li press club masih nang li kaciyuk prek jam loha so press club kuna si jurisdiction nang li panang tangma nang li hadaksi news pangdak chot nang la so bang sini tum kato kan chuning rilo la si ke bang jilangaw ni jong si ahok hak nang li tum ni li pen kopini birta ke enkang tum dokok ni li bapen kopina birta ka rada pangga patin nang li tum house nang li tum channel nang li tum paper pen jong si akinang sop bulotang te ni li tum ni li press club panang pachini non ni li tum nang tum hanang teng thibji kali bon tani tum knowledge la pen tum concern pensi nang tum ke bang jilangar ni bangke dak nili balong berta nak pangrum long chot po la pen lasan dak taxi organization ke ong do organization atum do nane ajir po chini che thek pen nane di pu pen wan pen nane bo kajan pen wan pen dak news nang ke lasan ni tum ke adam ton thek long lo lasan dak taxi party ponon political party atum sita lasan penanga atum do la pen hot pen ke di pu pen che wan dong lasan do wanri pupe bon sita ni tum ni press club a concern dosi akime asika do ka verar phari tum chi ri party ka lamba galalo akapre ka phari tum ning oi ponri bon tani tum ni press club che seng tang lo piningan ke ni tum dak ningan pri phochok ka tang lo ni press club arta la so posi kidan tang ana bang ke ni tum nang lang don bom lo mi thang chepa krek ji mene mi thang chepa chok ji mene polo sita kidan tang ang mongal stala posi klem pon bom klem jam dam jam la ni press club han kar kana som si ni tum thek dam lo
nasi kedang jilangan ni bangke ni le ase presiden pen chuning ri pon lo la pusona bangke badu apherang ke tum sita klempon peda sak me jong si mo pen ni pulo pacitak kang tung pacitak vek dang ja berta la pen tum ka dilong pini so dak tahai ko pini dokok lo tang te ni tum hanang cingkino nangli la pen ni tum press club tum pen pensi acara berta ta pacitak ra pen lo dak nasi ni presiden hoi pen nang tum kado ka ve solang dora phan ka pacini pon lam helang si kang ton lo nasi non ni tum malong ni press club kong chun bang dona alang ni pen tai thi ni la bang so puthak pani pon na